Dolai hangkhor bai khopjak Samunu Lokhindor Karbari parani bukhuk Radha Lakshmi Tripurani tongthaio Hindu tongkwtharni nangkukmani Guru Puja khlaijakha. Guru Maharaj Ranjan Sadhu Guruni yagromwi tei kotor khlainai joggobo khlaijakha. O salo Guru Maharaj Ranjan Sadhuno rot kasariwi himbotokbo khlaijakha tei chamung nungmung, kanmung chumung, abono karwi musuk bo haino yapharjakha. Joy Shri Shri Gurudev Goswami ki, Shri Gurudev Parampara ki, Joy Shri Gurudev ki, Shri Mataji ki, Joy Mataji ki, Gaur Premanande Hari Bol, Hari Bol. আচ্ছা, আজকে যে আপনাদের যে এই প্রোগ্রাম, গুরু ভক্তি প্রোগ্রাম, এটা কি অন্যান্য বছর হয়েছে না এই বছর প্রথম? না, হইছে না। আমি বাংলা বলতে পারতো না, পারে, তবু আমি কইতো না, শুধু ককবরু দিয়া কইব, আমরা ত্রিপুরা, ত্রিপুরা ভাষা দিয়া, মাতৃভাষা দিয়া কইব। Chwng je chini, khnadi, Ananto koti sadhu guru Vaishnav gosai, Ananto koti bhokto brindo, je protibesi tongnairok, sorbo rajyobasi, sorbo joto sonatoni borok rokno, toku buku okra chakra guru gosai rokni oro onurudh khlaiwi kok sani rwngya phabo thaisa sano. Hiba tama chini kuti puina baigo pholo tongwi, chini tini aboi, chini aboi okra aboi, nije bumung aboi Radha Lakshmi, Radha Lakshmi Tripura hinjago. Bo je chini i Guru Puja, Maha Utsob no ayojon khlaimani, bini kuti puina baigo pholo tongwi bini kamo nangorgwi, gosai bono joto sombhob bono lama phunui rwgwi, gyan dristi khlai rwgwi, bo je Guru Puja ibo hai boro utsob khlainani hi bini kamona, sei kamonano bo tini isok lasogwi isok bhokto brindono jotono sagwi, bwrwiwi, gosaini kokno lagwi, gosaini je onumoti, gosaini onumoti sara, gosaini onumoti lagwi, chini sonatonni jara sadhu hinjaknairok, sadhu rok, guru gosairokno sisyo rok wngwi bwrai khlaiwi somotuilo khlaiwi, debo somotuilo khlai jeta rot somani, kuno dino nwng anglai nungya kho, aro ani bwskangni okra maha maha purush rok bo nung khnano, boni bukhugo khnango, bok sagwi, arai khlaiwi rot tangwi, ai khlaiwi je jon wngo age age maha purush rok ai khlai tangwi, rot tangwi, rot bagwi ai khlaiwi bilai langpho, arai hi khnango. Halai chwng tini ni salo klai, chini kuti puina baigol phol tongwi, aboi kaisani baigol phol bini guni phabo, chwng jotoni, jotoni guru bairok, toku buku rok bo bini kaisani jariwi, chwng imo hai utsono kuno din nungya, tinino nungkha, tinino ma khlai lakha, i program no. Nokha hosa kirton anando khlaiwi, tini hosa sorbo joto sombo somno bazar braiwi, isi tabuk somapto khlaiwi chwng phai tongo. Premanande Haribol.